Tono saimano anggo baso borong nang sini bidut da bidut kok samu belai khanaka ngai khanawe angko obang nangko bohe kaisa sijak borok bosawo tipra mo thabo jodi factor mang khangkai tini chin dabi gula onek kisu mang khamu ngai bohe borok sijak je tini Sang salok khumlani nuai holnako khumlung coordination committee by salsani leadership seminar khlaijaka O seminar khlaijamawo Faimanjaka TTADC ni chairman borom gonang Jagadish Debarma MLA borom gonang Bishojit Koloi Borno Karibu Manjaka MDC borom gonang Ganesh Debarma Tipra Mothani YTF tei TWF ni adong songwa hino oppandawo Faimanjak phekya no tini Nuai auditorium holo tini khumlung coordination committee by Somsajak one the leadership seminar ka party class mohni manusung Obno tini cengoro prai cini belbari RD block ni bisingo prai 19 VC tongo kau 19 VC ni leader ro plus ini TWF YTF tai mot hamil wino tini no pro workshop program khaijago kau khesini nasib bungkho bono cini tipra mot hani je kisu karon je lacking je cini sinani dorkar je kaisa party chalna thangka angkai cini leader tai party by je chini administration je coordination obron tini chini or main je agenda angko obron tini chini sung seminar of program khamani karon gai o program o sung nukha chini specially o khumlung coordination committee angkha prai 3ta block oro chin political block ni 3ta block khobjago Takarjola Mandai tai chini Khairpur block khobjago gai omonoi oro sini jengges bo nukha mankharo sini TTADC hapang ni chairman borong Jagadish tongo tai sini Mandai ni MLA jik tongo tai sini honorable MDC bo tongo tai ex EM song sini Sondra Jodupini tai sini uncle Romani joto sikla rok joton tongpayo sini ko khoyobono tabuk jeng sini bubagra je jono je awas rohor tongmani bubagra leadership bono bubagra ni saklaijak tongo jetanoro kami amse thangai party ni kokpirdi tin thanchani kokpirdi greater Tripura ni kokpirdi Tripura so ni thinang future no sung bahike safeguard khainai obo tini kitu balai kok sana nangai tong tamni bagai himale sungnogo baksa borok rok sini borok je tabu onno party khai tongnai rok sini opposition khai tongnai rok Tripura mo thana kamo blame khai angam he borno tini sungna musungo specially sung jotono saimano anggo baso borong nang sini bidut da bidut kok samu belai khanaka ngai khanawe angko obang nangko bohe kaisa sijak borok bosawo Tripura mo thabo jodi factor mang khangkai tini chin dabi gula onek kisu mang khamu ngai bohe borok sijak je tini sing deprive mani karon tamba je national political party by sing tini bias ngjaman karon tamang khangkai sini regional political party ro factor men bagai sing be thungjagi ga takhu borom ganang je Bidut Debarma bohe borok sijak porjonto se tini BJP hai party khai national party khai chini mo thano ba chini regional party no komjori khai dong kangkai taibo netri kabang ma tongo je borok tini dofani kok sei phane rok addition more autonomy kok sei phane rok tini icha khai no addition blame khai rang rohya khai chin borok pasoi je mani ar omoni bisingo bo baksa borok tini kabang ma no gosung mo thaya kare BJP thangka ro ni samanno go tai kabangma borok national party join khaimanu ko actually ang borno ani wansomo ngobono thangai mano kaisa democracy country bo abo rodbodol ngi mano party tini motha tongmani khana BJP thangmano tai dini CPM thangmano Congress thangmano thangai mano phiaba ani koimung khobo se ani je wansomani komose joto Tripura sarok jara tini chini dokhon bagi sing samung khai dongnai ro jara nijino emon babe proud ongo je sing 2009 ni simen greater Tripura आंदोलन khai phaine roonni jino saksa proud khai salai phiaba tini chung basala आंदोलन khai ke ba 2009 mane tini basanga 2023 maximum 14 bosor cha आंदोलन khai tabo bo chung china आंदोलन yakari khai chin greater Tripura je separate state ni o je ideology ro yakari thana rang tini mau sana musungo norok ki phili phaidi dokhano hamna ni bagi dofasana ni bagi chini bubagra chono tabu ringi tong leadership ri tong hoito unfortunately chung factor ng malia tini jodi chung factor ng phagyangke tini interlocutor huntu more autonomy huntu greater Tripura ni kok huntu khasi ki ma phagami kendro but unfortunately tini sidate no chin borok rok omna jaga thangi tomon bagi omon ni jin yakon ni jin tani tomon ko hinang wangso Pulan chini media ta khop sunu black ham by
tamni bagai hingga sengtini chini belberi ardi block ni andara 19 bisina tei jeng kaisa coordination committee khajak tanga o coordination committee ni chini ora kaisa jeng party seminar tei chini protekta bisio tongnai chini prosason salok tongnai ra borok samung khaimni bonoten kaisa jeng je tipramo thane main achieve je samung khlai tongnai bani ben achievement tama apno tina jeng tina ora kok salai tini samchani program mai sudo ora jeng invite khaina ha ka chini o je andaro jini je MLA tongnai chinara bishes khai takarjola tai mandai ni MLA tongo borok khorok nai tai chinara jara je o area o 19 ta bising jara je chini basa wei helpna passpuna khobda kontai x chini jara je chini EM ba MLA tonga ka bakmatina samara kaisa program changjaga chini program sami salchani seminar o seminar bisatena jot kicho buskangni chini greater triple chanmani obni samung khlaina thakdani bahai bahai khlainai obno thaina changtini ni koksal pan khlainai to oboni bagai sinaro phai manjago sini 12 takar jalani sini borom gonang MLA Biswajit Koloi tai phai manjaknai sinara 11 mandai ni sini MLA Jek Swapna Debroma tayo bahkan manjak mana Cinara Cini tabungnya edisi chairman baru mana Jagadish Debroma tay ang nijitomo oh bahkan Cinara block district central job the YTF oh bahkan tina Cina na panana